Amin. Mari kita nomor 10 tulu ayat 1 tulu ayat tulu anon jong mahita. Mari tehite goar ni Dewa Ta'ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tuang palangit do tanaon. Amen. Mangasaon di bata saya menangat do ulah onotta ngok mahu ale pahinalawan
Tersunggul mau di buah siang hari. Pujioku maho itong-atongani aka bangso ale Tuhan. Edonoku maho itong-atongani aka marga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha nasumurung. Maulate ma rohanami tuho. Ala jauho hami tu pakirimun danguluan saleleng nilelengna. Saleo ma todim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akka di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluon salutna naing mangabati hami tuha sonangan. Sepagada hapor seaon pakirimon do pamopon ni rohanami asamonak kami ro di ujungna lau majalo tupali hami di jelom ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Hudul Maida. Pati di minggu tas darion Mesian Matius 22 ayat 21 sia. Jadi dok Yesus sima seholngamu do Tuhan de batam sian nasa atiatem sian nasa osam do sian nasa roham. Ido pati raya jala parjolo. Alai dos do argani na paduahon on seholngamu do dongamu dos son dirim atong ngurgu metu debata lama gula no bar tepatik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangula no bar tepatik mi. Amin. Dia
Tatapoti madosata martangyang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan jala amanami hujuhami do guarmu na badiai ala na targogot hami marningot dosanami say marasi ni roha maho mida hamion o Tuhan Yesus Kristus anak debata nagabi jolma alani hami namate jalan ahesian namate nabanai tu legijang doho mangudiok kami asi roham dihami sepatok tong ma dihami roha hamulateon tuho o ton di perbadia pangapul na marsa roha pamalum masalut nak bernit binahin ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa malsi roha hami mangulal lo meniroham hodo paritean ni nasa asini roha saya unang tulak hami setangio mahami ho ale debata ama anak betul di perbadia. Amin. Bagabaga ni debata taringot tuhasan ni dosatta aindang adong ibar ni ay saludo pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata alay akan agi Victor minahin ni habasa-basa maritesian asin rohana hinoron ni panubusion na marihite Kristus Jesusi na pinajonjong ni debata bain habangsa parasian maritehite haporsaon di mudarnay hasang apa ma idibata na di gijang hudul maita. Tahdidak ko ma habor siotay songon nahidak kondongata sa porsaw sa dok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan nato palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehova nasasadai iman tegun ni si Maria nabagabea sa ton di perbadea andorang sohabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit ibanguman ni silatus na may tarpajal do ibana dihaw pinarsilang na tuat tubanuturo dung ditanam na mula mangulo dari patuluhon na manaik surgo lahundul sa muni debata Jehova amanay pargogo naso hatu dosani disimay mana pamulaksogot tutanoon mangumi halak na mangulo do namate au porsea di ton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akka nabadia do dia sani dosa do dia taina mandok mulak mangulu so daging ni halak naung mate do dia ngaluan na sora sudah amin tabagi makor sian inahana.
Tabege mati tingna masa di huriat bugasan mingguan. Shalom. Tabege mati tingni huriata di bagasan mingguan. Sada guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu kelima dung Trinitatis atau hasitolu sadaon dohot topik pakalau mohon patik ni debata Roma pitu ayat 15 sahat 25. 2. Pakobasion ni pandita fungsional. Di hari Jumat sahat minggu pitu sahat siat Juli 2020 tolu pandita fungsional HKBP Mampang Prapatan Pandita Suryani Ida Sihite STH marhobas di retret sekolah minggu HKBP Mampang HKBP MT Haryono Maringanan di Cisarua Bogor. Tolu kunjungan gerejawi. Sadarion minggu sia Juli 2020 tolu Kor Maranatha HKBP Mampang Prapatan naing patupahon kunjungan gerejani tu HKBP Durenjaya Resort Durenjaya Distrik 10 Sia Bekasi nani uluhon ni Situa Agustinus Simanjuntak. 4. Sermon pelayan ibadah variatif. Sadarion minggu sia Juli 2020 tolu pukul 10 sada tolu puluh wib maringanan di ruang sekolah minggu di Patupado sermon pelayan ibadah variatif. 5. Partangyangan wek. Di hari Selasa 11 Juli 2020 tolu masuk pukul 10 sia tolu puluh wib Patupaot tado partangyangan wek 5 di keluarga Ivan Pardede Boru Sirait maringanan di Pepaya 2 nomor 60 sia Jagakarsa Rap Mahita Mandohoti Partangyangani secara khusus ruas ni wek 5 onom patanakon hatani debata di hari Rabu 12 Juli 2020 tolu pukul 10 wib PHD Lansia. Di hari Kamis 10 tolu Juli 2020 tolu pukul 10 pitu wib PHD Ina Kamis. Kegiatan PHD maringanan di gedung serbaguna. Pitu pakatindakon haporseaon. Pinaboton turuas ni HKBP Mampang Prapatan nunga dibuka pendaftaran par guru malua tahun 2020 tolu sahat 2024. Turuas nanaeng mendaftar gabe peserta asa mengisi formulir dengan membawa fotokopi surat tardidi, akte lahir, jala di pasahatma tu situa sektor nabe. Walu Parsiaduon basket putra. Di hari Sabtu saat Minggu 15 saat 10 Juli 2020 tolu maringanan di gelanggang olahraga Puri Beta Tangerang di Patupado perlombaan basket putra remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Kebun Jeruk alani Dohot do remaja Naposota Mandohoti Parsiaduani. Sia lomba cerdas cermat Alkitab Hobar tu ulaon pesta gotilon dohot ulang tahun PAO 40 tahun HKBP Mampang Prapatan di pabotohon ma tu sude ruas ni huria di hari Minggu 10 Juli 2020 tolu dung sidung parmingguan pukul sia tolu puluh manang basa Batak di Patupado perlombaan cerdas cermat Alkitab sektor Naboi ni dohotan ni 5 perwakilan per sektor. Sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, Ina dohot ama. Alani i boima didaftaron tim tu panitia Nyonya Butar-Butar Lia Borusi Mangunsong. 10 pelean tahun. Tapasahatma pelean taota
songon tanggung jawab di tonga-tonga ni huria, songon ruas na mangulu partondiota, tapasahat ma mahrite situa sektor tabe. 10 sada, konven manan sermon distrik pelayan full timer. Di hari Senin 10 Juli 2023 pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Cipayung Cilangkap, di Patupado konven manan sermon pelayan full timer. 12 ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyang akar ruas namar sahid na adong guarna di tikting. Hatani debata pasahat ma dalanmu tu Jahoba jalahaposi ibana asahi ibana paturehon. Pesalmen 37 ayat 5. 10 tolu namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata di tangan siamundo ganjangi umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamaulion. Poda tolu ayat 10 onom. 10 opat parhepengon terlampir. Akapelean hamolateon dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe. Songonima tikting ni huriata di bagasan samingguon tuhat tama mamasu-masu. Amin. Tabigima padon suara kor Deborah.
Tuhan hodo halomo aki Saihu haholongi patikmi Sainang huulahun lomomi Ido napasonang rohami Marada maitri asan nomor 725 ya sadak dohot udukna uhupa pengelian sada A sada B. Sai benget naho
Dameni di batana semurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati dot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang maradusudi hita namar lasni rohana hina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Las itu tu roha bui rab beribadah di hurian ala bohon tiki di pabakit idukta amang padita resota tu huriaon hamima marageda amang preses almarhumma marjamita mangujako tiki. Jadi las itu roha alai tung ribur do tiki rame alai songona agak sepio tika deh. Jadi dok laki punganama roh lau tu Durenjaya ala kenangan nasu tarhalupahon padita siahan di ujako di Durenjaya teh omaka holongi au padita anggia uta barat inang jabu nami buru panjaitan ya las roha salnai horsma di tamanginang saat mahita tuhatani di bata imana dienet sian buku surat nisi Paulus madapoton uria Rom di bidupitu ayat 15 sahat rodi ayat 25 molo di hati Indonesia bidupitu ayat 15 sahat rodi ayat 26 sasitonga disi dohot topik maka holongi patik ni di bata amanginang wajak mahita alaga hurang merasaku hirana hurang gudak kita mungkin alania kegiatan dohot kunjungan akin wajak mahita majaha marhite-hite responsoria agak supaya lebih hangat otika teh izin maju tu hamu kena tua-tuai tajaha mamanginang kitab Rom bidupitu ayat 15 sahat rodi ayat 25 tapatupa mamarhite-hite responsoria humulai masian ayat 15 ayat 16 hamuma margati pasoring mahita sahat rodi ayat 25 rak mahita nom majaha songonom mandidok disi aidang hutolopi nahubayeni ainahu hagigi hon ido huula dada nahu halomohoni alai ilahula naso hinalomohon ni rohaku nama nalopi mau dihinadengan ni patiki asandada ahu namangula hoca tungdo saido namangingani ahu ai hubotodon dangadong nadengan maringanan di bagasan au mandok di bagasan dagiku ia hagioton dapot donian diau alai dan dapot anggona patupahon nadengan aidada huula nadengan napi narhagiot ni rohaku narwai nasohu halomohon ido uula alai molohu ula nasohina lomohon ni rohaku dan apala au mangulasa dosai dotahe namaringanan di bagasan au asa jupang au songon aturan naroado dapot diahu nangpe dipangido rohaku mangulahon nadinggan ai dihalah sonjol ma parbagasan nadiau donian patik ni debata alai huida do patik na asing di bagasan akar ruas ni dagiku namar suruh do patik na di bagasan rohaku gabe dipatuduk doahu
tu gom-goman ni pati ni dosa, na di bagasan ruas ni dagiku. Oe au jolma nada ngolon, ise ma paluahon au siapa matang hamateanon. Rak maita manginang. Mauliate mahudo tu di bata, marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Di baheni au sadiri mangului pati ni di bata, di bagasan rohaku. Alai mangihut to dagingi, pati ni dosaido huloi. Ima sana. Damang dainang adong dua sian na tajahaon alai boy sabutulna tajahai mana sian mulai ayat seada adong hira dua kekuatan huaso na maringan di bagasan diri ni si Paulus. Dia mai ima na mangulahon pati ni di bata. Alai sadanari macai gugudo manai tibana asa daging ngaon mangulahon pati ni dosa. Sabutulna molo dido pati di dosa nakin natajahai datung nagabi di patupa di bata pati alai pati ko dosa daung. Molo tajaha di bidu pitui secara umum buku ni kitab Romon sasitonga nani adupan ni si Paulus ima keluar biasaan ni aka Kristen na dipengaruhi Hajahudion. Songon halak Jahudi nama dok tolema molotung porsea hami tuho ni jalo pei alai datung nagabi bangso pardusa hami asebu toho ay poparan ni siya brambo hami dangalani hobe gabi malu hami oma gijang ni rohai ima Jahudi asa sasitonga dido si Paulus do dipahami si Paulus do molo tajaha ayat 10 pati manginang tabereng maju ayat 10 pat rak majita majaha ayat 10 pati ay taboto do parto dio do patiki iya alai pardagingo do anggoahu jala targadis tu gom-goman ni dosa. Nah sasitonga dipahami mana bahwa patiki nauli doi. Nabadia doi. Alai bolo dirisihi nang Yesus pemadok dangadong nasida na tau mangulahon patiki. Gariada ditamai doi aka item-item ni sada judul asa melingkari nasida gabi sada sosok lembaga na gabi pengawas ni patik asa terjerat jolma tu patiki asa memang jolmai sasitonga manginang dung diboto arung patik baru ma diboto arung dosa. Ada orang so diboto patik, dang diboto nasida na niula nasida ini nasalah, na diula nasida ini dosa, dupe arung patiki, gabe diboto ma, bah ai maralo dupe, apa itu patikon misalnya. Patik Pauno ponuna koma munu bah ay mardus adu apei pati papi duhon unako mangalakup unako mergabus
dang diboto nasi dahiani. Alai naing berengotan napi na jojor nih si Paulus amangenang tu halak Rom. Nah parjolo adalah justru pengaruh nih patiki mana ngaja Udion na giot dohot na dirajai patiki seakan-akan justru alani patiki do nasi degebe mabahen dosa. Hal yang sulit bagi kita jika kita melihat hukum tapi justru kita ingin melanggarnya. Ngata boto rambu-rambu ibana alai dilanggar, ala keinginan melanggar tung tibu. Ala lido patiki tidak menyelamatkan, tidak menolong. Jala tafsiran adong dua. Nama dok parjolo ai laho menegor bangsoido ala romido si Paulus di sini. Nah, mian di bagasan hadirun ni jolmai dua kekuatan. Alena paduahon di Papua taringok tu penafsir na mencoba menafsirkan ini tonggo pribadi ni si Paulus na songoni. Na parjulu amanginang naing takas di patorang di teksi alani di ayat 25 di Papua di inang ama. Mauliate mahudok tu debata marhite hite Yesus Kristus Tuhane. Mauliate ma di debata. Odo merubah. Odo menggeser. Dia mah saliling so adong dobe Kristus soro dobe Kristus. Dang mampu jolmai morot, dang mampu jolmai bergeser, dang mampu jolmai mubah, laho manadiko nakana salai, manadiko pati ni dosai, dang mampu jolma alam marhagogo odoibana, marhuaso doibana, dumpe ditubus Kristus mahita, nah ditubus Kristus doita. Baru pe nasa na porsia tu ibana majalo huaso. Ini satu hal rahasia yang luar biasa. Alani doa manginang tadani hita na porsia na majalo Kristus ima dilegitimasi marhiti-hiti padidio na badia. Ai nani ajar ni Kristus doi. Jala ido budaya ni gereja rasi rasa noaing jala sianda dimulai saat ro di ujungna. Molo gabe ido dipahami nasa na porsea tu Yesus Kristus na gabe bolong patik guaso ni hagugoon pati ni dosai karena kuasa Kristus. Disi memang agak sulit kita memahami yang mengenang. Apalagi mas ongonai dok ni text on. Mbana hudok nakin tu hita saluna adong dua hagugo odiau. Anggo rohaku giot ni rohaku gir-gir duau laho mangulahon patik ni debata. Alai seditai duau.
ujung matalu mah. Agugu na parjului binaheni, agugu ni patik ni dosai. Gabi dido ibadah mamuse, sasitonga dosa hido. Namanya tahu. Ini satu hal yang sebenarnya tidak tepat. Kita selalu mengkambing hitamkan. Kenapa kita melakukan kesalahan? Ate. Ulu dosongoni. Si opung. Haju-haju mai mana. Lau majaha. Ala dong makuling. Ate. Tene tina kan. Ai dia no yang kacamataku maos mah iluli mana sudi magaor jolma. Ape rumah paupuna no dopung ai digijang ni tipiodo kacamatam. Ai hodo mabaina kidisi amai do opunge. Na gudang roham odo mabai disi dak kubain itsi. Kan itu. Nah, alani naso mampu ibana majalo kekilapan di mana. Na pedua hono rusot mabaur ma hatu onon ni namusema. Gabi hatu oni do dibain umur nama tuai do dibain alasan olo gabi lupa-lupa dang diboto di dia kaca toho dui sabutul nadang mau lo terlatih do jala terpimpin do ngata boto memang bakona do orang semakin tua semakin sensitif karena dia mau lupa sehingga murah tersinggung karena dia nggak mau ditegur orang. Sasitonga perlu mencatat nanti tempat kacamata di sini, kan itu? Tempat uang di sini. Aleng gue hepeng dang lo lupa tinong, lupa dong? Daw kate, anggo kacamata lupa gue hepeng daw kate. Nah, on bakona sudinggani. Nah, si Paulus be disadari dui. Oma ulini pribadi na olo mengaku. Dia mau akui kesalahannya. Dia mau mengakui pribadi yang tidak benar dalam dirinya. Aladido di ayati pe di patorang go amang inang. Oi au jol manadang olon. Aku orang yang sengsara ini. Siapa yang bisa menolongku? Aku orang yang berdosa ini. Molo di hata bata kerena aujol mana mau pun. Isema na ulo mangu rupiao. Dia mengaku, dia mau meminta dan berseru, siapa yang mau menolong aku? Alai di pabui mana do? Datung adong ise da boy palua hoko. Morot sian pati ini dosai. Sian akabako-bako na nunga merasu dirim na dianggap poi tabo alai dunga nang di hilalaho mabai ko marsikor roi nang di botoho mabai ko mau do mate doi alai datung adong ise na boy paluako ia soroho tu Tuhan Yesus om mana menarik nakin alani do adong muse ede sian sada Korin 15 ayat 50 pitu 50 lui ade pungun ina debor nakini natabui marede do inahan nai Kristus sudah bangkit dari rila teguh dan siaplah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Artinya
ngebangkit nunga hehe ibana darung bina sia-sia jalata jalo waso sedih bata manalu dosa. Ini yang mau disampaikan secara singkat amangenang. Tuaing adonggo bako-bako na liling na molmoro sa kita. Dan adonggo pe sampai sonari terus ibana luar biasa ibadah di dalam Kristus. Bahkan lao do mengaluli tambahan ibadah. Alai olo dope didodoni hirana so di palua Kristus dope bana. Alo. Dia mai. Ubay mas ada ilustrasi kecil lah mengenang. Adong najulu amata situa di AKBP Piaraja mulu salau amang situa si pahutar donaing imana adong saduna ate. Jadi marcarita ma mantan preses pedita Jiau Dolo Saribu ala mogok pespana di Pokan Tarutung ujungnya menompang may mana tu situaun. Semangat dia may mana mabuan pedita Jawon. Danga palon inti nali cerita nale upabua maju semangat dia mataon mabuan pedita. Ya, holan di mana badibuan tu Piaraja, dang ibu be sewan asing, alai saliling dan berdelani terus may mana marede, nama tu kot seriau, ketik tok tinglong, ay matong kuncing nai, holan ni ban, holan ni udah den, nama tu kot seriau, ketik tok tinglong, holan ni medena. Nah, di sada tiki ya mama tahun mabuan sada ina na mabuan suban namangenang. Ibereng maina tahun ngame tua apa na ita da ruas ni Piaraja. Roma opung ni siadui ini mana. Tahu naik mau. Ta situan na burjuon. Mulai hati mak. Anggo hoda maile dunia nau. Iberek ko ngabe tuaw se mabobosoban ala nido nako mau asaw nang luja ho ina na lako may natay jolo di peakom masuban nai udul may mana alay di opay mana ma tong subani kan itu ape hola kalaki na dua duisi dibuan situam marubani hodai alay se ibereng ay na marua do opung ni siyaon ay opong ni siya duwina ay wamang situ nami ay wasa po laut tiyo murupe sububani ay nga huwapahong nga upasona ko bae pe ako di si subami dang pola situ nami hola nao ma anggo subano ma uuti uporsan nina au maurupi anggo subano lo ma uporsan. Nah, jadi kita mau amanginang tanpa sadar kita sudah dibebaskan Kristus. Kita sudah melepaskan beban itu dan manopaso tu Kristus. Alai saya tatiuk dope buani. Dia mai. Adonggo marga-marga tertentu semule najulu na Solo Malang Jagal Bidua misalnya. Ngasian upun ami dakwala kami. Ape didok patiki dia mamangenang. Dang namasuki naramun alaina keluar itu. Masih ada.
Jala sadana sobui di palua. Dia menyimpan perasaan sakit hati. Molo songon punganina majorbane ina Debora doa punganina Hana. Adong kope sakit hatimu tu dongamu? Dang be, dang disipak kamu be. Berarti nga malua be hamu, ate. Nga Kristusi be tatiup. Kan itu? Ayu belge do aluan nasa Kristus sian buban natadupi di Portibion. Tapi mau juga begitu. Nah, banyak lagi hal-hal yang lain namanya. Termasuk mah aka marga-marga nasubui lentur ala niaka kebiasaan-kebiasaan masa lalu. Apa kita Kristen harus mamereng masa depan na bodang gope situ hotota si ulah honota si karejoata alai setorus do betatiok beban alani do nang bangso Israel pe ala Yahudi nang halak rompe tunggu Allah berpikir soguni mana asa Paulus pe nang gabe dirina pe di Papua dang dengkan na songoni ale mau diate mah nunga roh Kristus alani dua manginang. Sasitonga si Petrus adalah sosok tokoh yang sangat tersohor di Yerusalem. Ala jamitana bui marapi purun sehingga 3.000 halak berubah hatiha di Pentakostai. Jala alani baritana doa kasih siani godang akan berubah ala asa majalo Kristus asa gabi mabiar makaisar tiki kasar nero ma hati-hai di Papua ma itik-tiko ma di Romawi di Yerusalem na dikuasai Rom tiki isen nabui manakup akan diberi hadiah larima si Petrus doaka ale-alena mabiar arus ada buku kecil na hujaha martabuni mana tu lorong-lorong pacupang may mana do Tuhan Yesus di dokma tu Tuhan Yesus ai tu dia ho Tuhan ya amai dok Tuhan Yesus mengalusi mana au neng tu Yerusalem asa tarsilang manggati hoko ala dangoloho rade manao na porsuk ala niau lo ma au manggati hoko muse manganggugi masih Petrus molone konina mai konadupaku saya siap Tuhan ujungnya ditinggal di mana mah biar naik dang adong bedi tahakuti ibana agiaha didapoto di mana mah Yerusalem terus marbarita ibana semakin hebat dan luar biasa ujungnya takut mah iparsilako ibana abedo emana unang be kamu songon Tuhan Yesus ya dar silang dang tamau songon ibana tutoruma si majujuku be kamu ena. Ini satu pengakuan yang luar biasa, pertobatan yang luar biasa. Ada adonggo halak na bersembunyi sa sitonga di haporsiona. Di dok porsia tu Tuhan Yesus alai maol mabiar mengadopi rintangan, mabiar makaluarhon pikiran, mabiar makaluarhon tenaga, suang-songoni si umisik na jinalona na diakui mana na sian debata. Adong kopi ada nama dok unang jodi jabu nami partangyangan repot nuaing ada ape martangyang go kita
bahem matuan bagas namion gabi langgatan partangi langgatan di hatam. Ale tapat siding partangyangan. Jangan sembunyi amanginang di COVID. Sehingga terus partangyangan di gereja. Banyak itu. Karena tidak suka di rumahnya, repot. Apa? Jabutaido hataridana hita si partamue hita keluarga Kristus. Amin. Iya. Alarido huruk nakin. Ada dua kekuatan yang tarik menarik dalam diri kita. Yang sederhana saja yang saya kasih tahu. Bukan yang berat-berat. Alanido. Tangan dong besi habiaran nama ngulu. Si Paulus Pedro. Kristus dohang ulo dia labado amatean. Iya, alani do mesti pai Matius ono mai tulu. Saya jumulu mah lului amu. Arajau ni dibata. Da kola kata hatai. Marhuaso do hatan di dibata. Molo tau tamakan kerajaan Allah. Gabi pasu-pasu mahurel. Gabi pasu-pasu mahita saluna. Tong mah hotita dipatik. Do di hatan di dibata. Amin martangyang mahita. Mauliate ali Tuhan nunga di patu bigi hoko hatam di hami sahapi mai paluasma hami naro madapoto tu bagas joromon sikop di hagogoon doh di pos ni roha na mangula doh na mangulu di hatami aina marhuaso doho marhiti-hiti todim mangaramoti manuturi hami do nama jagai hami. Ai dileokodo di hami ndade todi hatahuton. Todi hagugu odo. Holong dohot. Aka aturan na patut siulon nami. Alani Tuhan. Mularung na maragalion ruasmu pargugui. Na marsahit pamalum. Na mangaluli apapaga na lomak marhiti ita ka skill dohot kemampuan na tarlumubi ala nong sidong aka pendidikan na di aduna sida patongon ditikina asa bui lamar gugu maka tidak koko na manoruson aka pendidikan na tu akan nau tibu Tuhan asiroam pergugui patalup pikiran do guguna songsoni aka sumisik sianaka natoras songsoni naposom amang padita do inang padita do sudi paraladu na dirahoto mariti di holong manguluho kuriamon pasu-pasu nasida asagu sonang ni roha ulu-ulu marsanga po disalut pangulun nami marhiti Kristus martangia kami tuho amin maret de mahita. Seluruh
Martangi yang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroruan di salut silehon lehon nadinggan. Dohot na solibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan nani lehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalu may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasea kami peleanon. Pati bulhon hara jaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam nutadahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir ami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malo meneroham di Banua Tongon songona di Banua Gijang. Lehon matu ami sadaron anguluan siapare, sesa madosanami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu ami, unang ami togi hontu pangujunan, pangalua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamaho. Disondakan Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakan Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaron madamena tutodim.